الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Me' kapungtina'ihan si agama Allahu Subhanahu wa Ta'ala, niya' kabaya'anku binissara si oras ininen, iye ne bissara, insya Allahu Subhanahu wa Ta'ala, makamumpa'at si dambuwa' mu'min, si dambuwa' muslim amban pagdunyane, labinen bang iye mole' tudju hadarat Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Iye ne pasalan, iye ne me' pa'inte parkala' sinagsang we' te si jaman kuwe'itu ininen, atawakan oras ininen, inalenan we' de bang si bahasa pa'inte miya'an Anggalis, iye ne pag-Christmas atawa Merry Christmas. Ine be hukumanne ininen si agama Allahu Subhanahu wa Ta'ala, iye ne agama Islam. Manjari dehellu amban pamettadde hukuman, pandak-pandak, pandak-pandak du. Pa'in Allahu Subhanahu wa Ta'ala, "لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة." Sabennal pa'in Allahu Subhanahu wa Ta'ala, makapagkufur atawakan miya'an makasulang si Allahu Subhanahu wa Ta'ala, iye ne me' siye magpa'in Allahu Subhanahu wa Ta'ala tellu. Na sine hinukum Allahu Subhanahu wa Ta'ala ininen? Iye ne me' siye Nasara, iye ne me' siye Christian, pegge' magpa'in siye Allahu Subhanahu wa Ta'ala pa'inte ine miya'an tellu. Ili'en pa'inte si iye ne mangahinang parkala' Christmas ininen, iye ne magtuhan siye pa si Isa alayhis salam, atawakan magaka siye Isa alayhis salam, anak Allahu Subhanahu wa Ta'ala, duk seddili pe amban ili'en hinukum siye we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala kuffar. Kuffar. Kuwe'itu hekka me' parkala' bissara, atawakan paguwa' bissara, amban sine-sine ne masuwey, atawakan ngeddo' me' mubarrirat, atawakan rason, pina'in, matuk kami mag-Christmas, atawa piyu kami si pag-Christmasan, pegge' mag-opisina kami, magtarabahu kami si Kapitol, atawa pegge' miya'an Muslim ku, sa' pagnakura'anku, niya' amban me' lahat Christian. Kuwe' pa'inte maghapen miya'an si Isabela. Si Isabela pa'inte, magsaget pa'inte Muslimin duk Christian. Ubus sinduwehin minulliya we' de pa'inte, iye ne agama Christianin, ubus pa'inte sinduwehin minulliya du isab pa'inte we' de miya'an agama, iye ne Islamin, agama Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ininen kapandakannen me' palanggungan si agama Allahu Subhanahu wa Ta'ala, lamud ininen amban miya'an at-ta'awun, panabangnu si siye, si parkala' iye ne inikrarde si barande Allahu Subhanahu wa Ta'ala tellu, atawa Isa alayhis salam Tuhan, atawa pa'inte Isa alayhis salam miya'an anak Allahu Subhanahu wa Ta'ala. وهذا محرم باتفاق العلماء. Ininen miya'an pa'inte haram pagdambuwa'an we' me' ulama'. Ga' niya' amban me' ulama' magpa'in we' makajari kew miya'an palamud atawakan makajari kew ngamulliya iye ne parkala' al-a'yad al-bid'iyah, iye ne pa'inte me' miya'an pa'inte piyesta hininang we' de muharram si agamate, ga' niya' magpa'in amban siye in parkala' iyan pina'in makajari, haram bil ittifaq. Duk iye ne pa'inte miya'an palamudnuy, bisan pe ga' nuhut diyalem ateynuy, miya'an magpa'in kew pa'inte Merry Christmas, atawakan miya'an mag-greet kew si siye bang siye magpa'in si ka'u Merry Christmas. Ininen, bang ga' nuhut diyalem pangateyannun muharram iye, ga'i makajari. Haram pe amban pagikrarnu miya'an bang niya' maginuman makalango. Haram pe amban pagikrarnu atawakan pangakunnu bang niya' mapatey bi ghairi haq duma'in si kasabennalan pegge' we'ey, pagikrarnu si pasujudde si seddili amban Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na parkala' inin du bang parkala' diki'-diki'. Bisan pe kani'annun magopisina, bisan pe kani'annun nakura' pa'inte si opisina, ga'i kew makajari palamud bang tekka bulan ininen. Ga'i kew makajari magpa'in pa'innu, in ka'u ley magaddat kew si agamade. Sumagawa' ga' du nuhut delem pangateyankun. Ininen ga'i makajari, we'ey? Bakas ne kew ma'id si siye supaya magaddat siye si agamanu? Panilewin. Bakas ne kew magpa'in si siye supaya magaddat siye si agamanu? Bu, tamanan pa'inte ine, tamanan pagaddatan, atawakan taga kapatutan pagaddatan si kēmon agama, ga' niya' seddili amban iye ne agama Islam ininen. Ubus magpa'in kew dehellu, me' amban pamissaranu si siye na pegge' Muslim ku, miya'an subey du isab respetobi agama, miya'an pa'inte agamakun, na ga'i ku palamud. Ga'i ku palamud si parkala' iyan, iye ne me' bissara ga'i makajari me' palanggungan si agama Allahu Subhanahu wa Ta'ala binissara. Pa'in Allahu Subhanahu wa Ta'ala, miya'an si bissarade iye ne si parkala' ili'en, si parkala' pa'inte pina'inde ili'en, "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan, wattaqullaha innallaha shadidul 'iqab." Pa'in Allahu Subhanahu wa Ta'ala, magtabang ka'am si hinang hāp. Magtabang ka'am si hinang hāp. Miya'an, da'a ka'am magtabang iye ne si parkala' paka'eddo'anbi duse tudju Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Duk talew ka'am si Allahu Subhanahu wa Ta'ala, innallaha shadidul 'iqab. Puwas sinabbut we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala, miya'an pa'inte iye ne ayat ili'en dina'ak kite magtabang si kahāpan, dina'ak kite magtabang paka'eddo'ante miya'an rida Allahu Subhanahu wa Ta'ala, dina'ak kite patala amban miya'an pa'inte paka'eddo'ante murka Allahu Subhanahu wa Ta'ala, pa'in Allahin. Pa'in Allahin, "Wattaqullah." Tinalew be ka'am si Allahu Subhanahu wa Ta'ala, "Innallaha shadidul 'iqab." Sabennal Allahu Subhanahu wa Ta'ala makalandu' inenen, siksa'nen, amban ili'en. Iye ne palamudnu ili'en, naw'un minal musharakah. Palamudnu ili'en, lamud ili'en amban palamud du isab kew pa'inte, magikrar kew, ngakun kew, bennal hininangde iyan. Bisan pe ga' nuhut delem pangateyannun. Pegge' we'ey kakahinangnun, pata'ayun du si kakahinangde. Duk ininen me' palanggungan si agama Allahu Subhanahu wa Ta'ala, haram pe amban ine, haram pe amban magikrar kew bang niya' maginuman makalango. Pegge' we'ey magikrar kew si pasujudde, si seddili amban Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Si seddili amban Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Damikkiyan iye ne me' hadiya si waktu ili'en, iye ne tabadulul hadaya, iye ne pagsambi'-sambi' pa'inte miya'an, iye ne me' gift si antara' pa'inte miya'an siye, sarun miya'an ili'en pa'inte bakas talabeyku, pegge' we'ey labeyanku bakas makaiskul, ili'en pagtawatanku si Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ga'i makajari hininang we' Muslim. Itu'en anu manamal pegge' parkala' kufriya. Ga' kata'uhanbi Merry Christmas ininen. Merry Christmas ininen, magkegkeg siye we'ey pegge' inanak Isa alayhis salam. Miya'an, magkegkeg siye pa'inte si inede, si Tuhande. Magkegkeg siye si Tuhande. Ininen bang anu delem pangateyannun, iye ne bissara ili'en, bissara kufriya, ga'i makajari, bissara kufur, ga'i makajari hininang we' dambuwa' Muslim. Ili'en kadilikawannen me' palanggungan si agama Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na ininen parkala' waktu pa'inte iye ne tabadulul hadaya, inin ga'i manjari. Ga'i pa'inte manjari, pegge' we'ey hininang iye ne pa'inte tabadulul hadaya ley, iye ne pagurung, pagsambi'-sambi' pa'inte me' gift ley, li ajli iqamati a'yadihim, miya'an para pa'inte tumengge, iye ne pa'inte miya'an iye ne pestade ili'en paglami-lamide si waktu ili'en, ininen ga'i manjari pa'inte, kuwe' ne tasabbutte, pegge' magikrar kew si parkala' miya'an pa'inte, parkala'de ili'en, bisan pe ga' nuhut delem pangateyanun, ga' nuhut delem pangateyanun, inin masi muharram bil ittifaq, ga' niya' ulama' magpa'in. Niya' magpa'in isab pa'inne depende delem pangateyan. Bisan pe kew nuhut, bang ga' nuhut delem pangateyanun ininen. Ininen miya'an pandak manamal panghatinen. Pandak manamal panghatinen. Hangkan ne niyatin, syuri'atin niyah li amrayn. Niyatin sinara' si atas duwe parkala'. Panagna'an pa'inte, pinagbidda' we' ne ibadatin duk duma'in ibadat. Pegge' niya' miya'an pa'inte parkala' ada, iye ne kabiyaksahan, magdambuwa' miya'an pa'inte bantuknen, duk ine, Duk ibadat, kuwe' me' pa'inte, mandi kew. Mandi kew. Miya'an maglissin kew. Bang patekka mamandihin, mandi kew pa'inte ine, amban pandi junub. Iniyan ibadat. Bang patekka mamandihin isab, mandi kew pa'inte amban ine, pegge' sinongot kew. Na ini, ine miya'an pa'inte, miya'an, pagpamidda'nu iyehin, sa'ingge me' kite pagbidda'nu hinang iyan, depende si niyatnu. Sinara' niyatin na'an si ininen. Ikaduwe, sinara' niyatin supaya tapagpinig, iye ne pa'inte miya'an bayu'an ibadatin, pegge' niya' ibadat pina'in ada'an, iye ne magbayed kew, niya' pina'in tuneynu, niya' pina'in ibadat al-i'ada, iye ne bayarannu, balikannu, niya' pina'in miya'an ibadat qada'an, miya'an bayarannu, iye ne pa'inte niya' ibadat ga' tahinangnu ubus bayarannu, na pininig ininen, pininig we' niyat, niya' pina'in nadar, inin pininig we' niyat, damikkiyan pili kew hap miya'an bayu'an hukuman, pardu' pa'inte, sunnat, pininig we' niyat. Na ininen bale ampat sab step, si duwe ili'en niya' sab bale ampat step, iye ne pasalan niyat. Bu adapun iye ne me' hinang ga'i magkalagihan niyat, kuwe' me' pina'in ine, ga'i magkalagihan niyat, upama makatangkew kew. Makatangkew kew panyap. Ubus bang pabaliknu, iye ne panyap bakas tatangkewnu ininen tahinangnu mawajibin. Ga'i kew, miya'an ga'i ne magkalagihan we' subey kew magniyat. Pegge' we'ey tahinangnu, iye ne mawajibin. Ine pe ga'i magkalagihan si me' niyat. Kuwe' pina'in ngeddo' kew, ngalangpasan kew alta' sawe'nu. Si kara-kara sa' miya'an, bang niya' motor tekka, eddo'nu sa' miya'an, iye ne alta'nen. Ubus pag hinukum kew, pabaliknu kuwe' alta'nen, ga'i inin magkalagihan si niyat, ine tahinangnu maksudin. Sa' ili'en, na si parkala' ininen me' palanggungan si agama Allahu Subhanahu wa Ta'ala, bang niyatnun nuhut kew si parkala' ili'en, na ininen dili kew manamalan. Bang niyatnun, sabab pag-addatnu, sabab pegge' magtarabahu kew, pegge' mastal kew, ininen muharram, masi haram bil ittifaqil ulama'. Magdambuwa' kēmon ulama'in. Kuwe'itu, sessa'ku si me' kamastalan diyata', si me' kamastalan diyata', siye ininen, palamud siye parahal ga' du niya' me' nganjagahan siye. Ga' du niya' me' nganjagahan siye pa'inte me' nakura'de pa'inte Kristiyan, masi pinahadje we' de parkala' ininen, magtakhsis siye tinartantu we' de pa'inte, iye ne ellew miya'an subey siye pina'in makapagmanito'-manito', atawa miya'an ine-ine ne, amban me' tabadulul hadaya, iye ne pagsambi'-sambi' pa'inte, pagpalit-palit sin pa'inte iye ne gift ley. Inin ga'i manjari me' palanggungan si agama Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Wa hadha minat ta'awun, ininen amban panabangnu si siye, iye ne miya'an pa'inte si hinangde, miya'an pasujudde lis-salib, iye ne pa'inte si krus ley. Pegge' we'ey kinannal we' de, dehellu kuwe' bakas tabissaraten, Isa alayhis salam, miya'an Tuhan, atawa pa'inte anak Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ininen kufur bu magpa'in Allahu Subhanahu wa Ta'ala, lam yalid wa lam yulad. Allahu Subhanahu wa Ta'ala ga' nganak, duk ga' pa'inte inanak. Damikkiyan miya'an Isa alayhis salam, miya'an na'an si parkala' ininen kinannal du isab we' de pa'inte miya'an tagantung, tabettad pa'inte diyata' krus. Ininen ga'. Wa ma qataluhu, miya'an pa'inte, wa ma salabuhu. Ga' pa'inte tapapatey we' de duk ga' tabettad we' de diyata' krus. Sumagawa' ine miya'an hinangan bantuk we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ininen magittipak du isab me' muslimin. Si parkala' inin hangkan, bisan pe ine risonnu, ga'i kew makajari palamud me' palanggungan si agama Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Bassate miya'an hadis panghu'te Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pamanun be. Pa'in panghu'te Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum." Sine-sine pa'inne ninged-ninged, atawakan ngalekkat-ngalekkat, pamanun me' kamastalante, Muslim siye, amban pangalekkatande iyan, amban Kristiyan, bang we'ey siye magpaniya' manito'-manito', bang we'ey siye magpaniya' miya'an pa'inte, iye ne pa'inte pag-gift si bulan Disember ininen, makajari hadja siye pareheng magto', akahande me' anak miya'an istudyantiren, na ga'i kite bi pina'in magmanito'-manito', miya'an me' istudyantiku pegge' we'ey Muslim, Muslim kite bi, miya'an taman inin ne hadja hininangten bi, magto' bu adapun, bang niya' la'i sulang lagi' me' parkala' kufriya, makakufur me' palanggungan si agama Allahu Subhanahu wa Ta'ala subey tininggalan. Pa'in panghu'te Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum." Sine-sine pa'inne ngalekkat-ngalekkat si kakahinang, iye ne me' pa'inte Kristiyan ley, iye ne me' Yahudi ley, iye ne hinang tartantu si siye. Ma'ananen, La yujad, miya'an, ishtirak baina al-kuffari wal muslimin. Ga' niya' pagdarambuwa'an, iye ne hinang le ga' niya' pagsali'an si antara' pa'inte muslim duk kuffar, itu'en muharram, ga'i makajari. Sumagawa' bang me' pa'inte magsali' si semmek, iye ne semmek pa'inte bang si dende, semmek pa'inte taha' lengngennen, me' turungan hāp, duma'in magemo-emo. Ubus bang niya' Kristiyan ngasek ne me' sa' miya'an, na ga'i maka'ine inin pegge' we'ey niya' ishtirak, magsali' kew duk siye. Atawa miya'an bang kew me' pina'in, miya'an paruwa' me' diyata' kappal, Kristiyanin paruwa' diyata' kappal, Kristiyanin paruwa' diyata' ariplanu, Kristiyanin ngiskul, Muslimin ngiskul. Ininen ga'i maka'ine, jinari si sara' pegge' we'ey niya' ishtirak. Me' makajari palamud Muslimin duk Kristiyan maglamud si parkala' inin duk seddili agamahin. Sumagawa' bang me' pa'inte, iye ne Christmas ininen, na tartantu hadja si siye, hangkan ga'i makajari palamud Muslimin. Pamanun be. Puwas amban binissā we' Rasulullahin pa'inne, na'an si ininen, sine-sine palamud si siye. Palamud si siye, lamud amban siye. Sumagawa' duma'in pa'inne matuk kufur, duma'in matuk kafir. Sumagawa' lamud iye amban kakahinang iyan da sasa'at. Lamud si hinangde iyan da sasa'at. Bang pa'inte, miya'an pa'ala' du iye billa'i, ininen makadilikaw manamalan. Kuwe'itu, mismu hadja si pagpataha' pa'inte gumi. Si pagpataha' gumi. Pegge' me' Kristiyan duk Yahudihin me' palanggungan si agama Allahu Subhanahu wa Ta'ala, miya'an we'ey, anu pinataha'an we' de gumiren. Na sessa' agamaten si kite pa'in pangu'te Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ine, khaliful musyrikin, miya'an pa'inne anuhun bi. Sulangun bi pa'inne me' musyrikin. Sulangun bi pa'inne me' musyrikin si parkala' iyan, pegge' we'ey kani'anden, miya'an pinataha'an we' de anuren. Pinataha'an we' de gumiren. Na amban iyan sinessa'an kite we' pangu'te Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dina'ak pa'inte miya'an pinandakan iye ne gumite ininen me' palanggungan si agama Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Dina'ak pinandakan pa'inte gumiten, duk dina'ak pinataha'an iye ne bongotten. Dina'ak pinandakan gumiten, dina'ak pinataha'an bongotten. Pegge' si siyehin, kinekehan bongotten pinataha'an gumihin. Inin para si me' gumi hadja ininen. Na sa'ingge ne bang parkala', iye ne parkala' miya'an hininangde pasujud si seddili amban Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ubus mag-greet kew si siye. Congrats nu siye. We' sabennal in kakahinangbi iyan bennal. Ininen parkala' makadilikaw manamalan me' palanggungan si agama Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Subey ininen asal, subey asal ininen parkala' ininen, subey ininen pinahadje we' tiyap-tiyap Muslim. Pegge' tiya' miya'an kasinduwehan amban me' magnakura' si kitehin, ga'i pinahadje we' de agamahin. Ga'i pinahadje we' de. Kite ne mismu membegan dite. Miya'an parkala' diki'-diki'in takaya we' te binebbegan me' palanggungan si agama Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Takaya we' te binebbegan. Takaya we' te. Ga' niya' ga'i makakayane. Bisan pe sine magpa'in sumagawa' we'ey hangkan ga'i takaya pegge' hawa napsu me' palanggungan si agama Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kegan pe miya'an magkakan-kakan si ellew ili'en. Kegan pe miya'an magsambi'-sambi' pa'inte tabadulu al-hadaya, iye ne magsambi'-sambi' me' gift, pegge' we'ey, miya'an agen kēmon a'ahin si waktu ili'en, ili'en hininangin, ini'en, bisan pe sab dambuwa' luma'nu, bisan pe sab pungtina'inu, bisan pe sab inenu, ga'i makajari tuhutnu apabila sulang si panganda'akan Allahu Subhanahu wa Ta'ala duk Rasulne. Miya'an pangu'te Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pangu'te Muhammad sallallahu alaihi wasallam si itne Abu Talib. Waktu dina'ak dinehengan we' ne magda'wa, iye ne da'watut tauhidin, miya'an pagsumba pa'inte si Allahu Subhanahu wa Ta'ala, miya'an dambusbus tudju iye pa'in Abu Talib dehenganun, pa'inne magka'at kawmannun. Ine bissara Rasulullahin, si itne ili'en mismu, pa'inne, bisan pe bang pa'inde bettadde. Atawa bang binettad pa'inne mata ellewin si kanawananku. Ubus binettad bulanin pa'inne si bimanganku, ga'i du pa'inne lebbahanku ine pagda'wa ininen. Ininen kahadjehan pa'inte parkala' iye ne tauhidin. Parkala' hadje manamalan ininen me' palanggungan si agama Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ubus tekka muslimin mag-congrats kew. Bisan bahasa binati' kew we' de Merry Christmas, ubus pina'in bilang pagrespetonun si siye. Miya'an ga' du nuhut delem pangateyannun, inin da, magpa'in kew. Muslim ku, ga'i ku makajari pa'inte, nambung si parkala' iyan tahatire. Sumagawa' ga' niya' magpa'in amban miya'an kite Muslim, miya'an pa'inte, na Muslim ku ga'i ku ngahitonen, ga' niya', ga' niya', ga' niya' makatawakkal. Aku, bang niya' magpa'in si aku, Merry Christmas, Ustad. atawakan ine-ine pe amban me' kakahinangne magpa'in ku, ops, Muslim ku, ga'i manjari. Bu adapun bang niya' me' parkala' we' tep pagaddatanku, tep sambunganku, sambunganku du. Sumagawa' bang sulang si agamaku, ga'i ku ine, ga'i ku miya'an ngahinangne. Amban ili'en. Pangu'te Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waktu bino'o we' me' kuffar Quraysh tu'u si lahat Makka, pegge' si Makka kuwe'itu tu. Pa'inne sumbahun, pa'inne, "O Muhammad, miya'an, anu mi, santu kamihin dan tahun, ubus numba sab kami si Allahu Subhanahu wa Ta'ala dan tahun." Dan tahun. Iye ne paturun pa'inte Suratul Kafirun. "Qul ya ayyuhal kafirun." Miya'an, bissarahun, "O Muhammad, si me' kafir iyan, la a'budu ma ta'budun, ga'i ku numba si sinumbabi iyan. Wala antum 'abiduna ma a'bud." Duk ga'i du sab ka'am pa'inne numba si sinumbakun. Amban ili'en, sampay kahinapusan ayatin, ma'ananen, ga'i kew makajari nuhut si parkala' iye ne tartantu si siye. Qala jalla wa ala, "Lakum dinukum waliya din." Ininen, si ka'am du agamabin, si kami du agama. Ma'ananen, na'an si ininen, bang agama ne pagbissarahin apabila hadje ne manamalan magka'atin, magka'at ne barannun, magka'at ne pamilyanun, magka'at ne mujtama'nun, society-nun, miya'an pa'inte, ga'i makajari hininang parkala' ininen. Bisan pe sine, ka'inan man kan, bisan pe sine magpa'in, ga'i makajari. Bisan kuwe' me' nakura' lu'u si kite, miya'an si me' opisina. Problema manamalan ininen, bahasa magaddat si anu de, la ilaha illallah. We' bakas siye magaddat du sab si agamanu. Bang kew mag-celebrate pa'inte, miya'an hari raya. Atawakan hari raya puwase, hari raya pa'inte hadji. Bakas siye palamud piyu si ka'u. Ga' ne. Na we'ey bang siye hadje ne pahaplasanu si siyehin. Kalasahannu manamal dunyanun amban pag-akhiratnun. Kalasahannu manamalan pasujudde si santuhin, pasujudde si me' krusin amban pasujudnu si Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Duma'in sa iyan muslimin me' palanggungan si agama Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Subey niya' prinsipyone, bang siye taga prinsipyo, subey kew taga prinsipyo lagi' agama pagbissarahin. Ininen, ka'am me' nakura' si opis lu amey-amey hubaya', we'ey ga'i taga SB bu ka'am nakura'in. Diyawa'an siye. Ininen, bissara ininen, duma'in bissara ama. Sumagawa' lasa si ka'am, lasa si ginhawa baran, lasa si tiyap-tiyap pakale ngeddo' baya' rida Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Duma'in ininen pa'inte parkala' we' pagbangga, duma'in ininen pa'inte parkala' miya'an we' pag-atak, duma'in. Parkala' ininen walang personalan agama ininen. Agama ininen. Pegge' bang ga' ne niya' ngadji'an agama, ga' ne niya' mahatihan kite, na magka'at ne kite amban ili'en me' palanggungan si agama Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Bissara mapeddi'in, bang makahāp, ininen hāp manamalan subey inumey, hāp manamalan subey tinali', hāp manamalan pa'inte subey miya'an binebbegan pegge' we'ey, mismu tambal, bang kew saki. Hangkan ne makanakin, bang nginum tambal, miya'an waktu de diki'-diki', pina'inum tambal sa' miya'an tambal pa'it, ine, miya'an magtangis siye, kapa'itan siye, pegge' we'ey, miya'an, ga'i siye kahāpan, ga'i siye kahāpan, na sa' ili'en bissarahin. Sa' ili'en bissarahin, bang niya' bissara peddi' bu makahāp ka'u, subey tayima'nu, sa' iyan du sab tambalin. Parahal tambal la'i dambuwa' amban sababun qadari. Kinadar we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala, thabata bit tajrubah, kata'uhan we' me' siye magkors pa'inte doktor medicine, kinata'uhan tambal la'i maka'ala' saki bang kew me' peddi' me' koknu. I' sababan pa'inte hininang we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na, kapa'itan du sa' ili'en bissarahin me' palanggungan si agama Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Miya'an, na ga'i ne kite ulali' bang we'ey niya' ngahinangne, pegge' magpa'in pangu'te Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si hadis Sahihul Bukhari duk Muslim. Damikkiyan tariwayat pa'inte Imam Ahmad, qala alaihi salatu wassalam, "Latattabi'unna sanana man qablakum, shibran bi shibrin, wa dhira'an bi dhira', hatta law salaku bi juhri dabbin lasalaktumuh." Qulna, "Ya Rasulallah, al-Yahudu wan Nasara?" Qala, "Faman?" Pa'in pangu'te Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hangkan da'a kite ulali' bang we'ey niya' ngahinangne sa' si kitehin ngeddo' kite pangadji'an amban iye ne miya'an bissara ili'en. Bissara ili'en duma'in ma'ananen we' miya'an bang niya' ne meges, miya'an pa'inte, we' pakale ne kēmon ga'i, masi niya' pa'inte pasulang, hangkan ne miya'an agamaten ga' kite pinasagaran. Pa'in Rasulullahin, miya'an ine, miya'an, "Latattabi'unna sanana man kana qablakum, aw man qablakum." Asal tantunen pa'inne tuhutbi du iye ne me' sunnat madumehellu amban ka'am ley. Sampay pa'inne ine pa'asekde si luwang ibid, pa'asekde si luwang masi ka'am nuhut. Pa'in me' sahabatin, "Al-Yahud wan Nasara ya Rasulullah?" Iye ne me' siye Christian duk Yahudi, o kew Rasulullah? Pa'in panghu'te Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Faman?" Sine pe? Na iye de ininen magapen ku ituhin. Iye ne ininen, ine-ine kakahinang Yahudi duk Nasara, inggit isab muslimin bang ga'i ine, bang ga'i makatuhut. Inggit isab muslimin bang ga'i miya'an makahinang iye ne parkala' ili'en. Ininen muharram me' palanggungan si agama Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Damikkiyan na'an si ininen. Miya'an panghu'te Muhammad sallallahu alaihi wasallam, miya'an makabissara. Makabissara. Si waktu iye tekka si Madinah, si waktu iye tekka si Madinah, kana li ahlil jahiliyati yawman fi kulli sanatin. Niya' miya'an si me' a'a ga' pe tekka pa'inte Islamin atawa ga' pe siye makapagmuslim, niya' pa'inte duwe ellew tartantu hininang we' de paglami-lamihan, ma'ananen piyesta. Piyesta. Fi kulli sanatin yal'abuna fihima. Si tiyap-tiyap pa'inte tahun ley maglola' siye, lu'u ne ke pa'inte maglami-lami, miya'an, ine-ine ne me' pa'inte me' kalola'an binettad we' de me' musabakat atawa me' tabadulul hadaya, magurung me' chocolate, duk seddili pe. Falamma qadima an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam al-Madinata, qala, "Kana lakum yawman tal'abuna fihima wa qad abdalakumullahu bihima khairan minhuma yawmal fitri wa yawmal adha." Miya'an pa'in panghu'te Muhammad sallallahu alaihi wasallam, niya' pa'inne duwe ellew hininang we' bi piyesta ga' pe tekka si ka'am Islamin, kuwe'itu pa'in panghu'te Muhammad sallallahu alaihi wasallam, miya'an ginanti'an we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala tudju ka'am duwe ellew ili'en. Labi pe pa'inne hāp amban ine ellew, iye ne miya'an paglami-lamihan bi iyan. Iye ne pa'inne Idul Fitri duk Idul Adha. Ine puwenin tu'u si ininen? Ine puwenin? Bang asal makajari palamud, lu'u ne ke pa'inte sabab ka'iya'annu si agamade, lu'u ne ke pegge' pagnakura'annu siye, ubus subey respetonu agamaden, atawakan pili kew si ellew ili'en miya'an sabab pagaddatnu sa' ga' du nuhut pangateyannun, magikrar ne Rasulullahin. Ma'ananen, pa'in Rasulullahin, na pili ne be ka'am upama, sa' da'a hadja nuhut delem pangateyanbin, atawa bang niya' me' ngurungan ka'am si ellew ili'en makajari eddo'bi. Makajari eddo'bi. Rasulullahin ga' magpa'in sa iyan sa' ginanti'an we' ne duk ganti' bamula. Ganti' bamula. Wahyi amban Allahu Subhanahu wa Ta'ala ginanti'an pa'inne we' ne. Duk ine, iye ne ellew Idul Adha, duk miya'an pa'inte Idul Fitri. Ininen me' palanggungan si agama Allahu Subhanahu wa Ta'ala. La yajuzu lil muslimi, la yajuzu lil muslimi, miya'an pa'inte ga'i makajari pa'inte miya'an si Muslim, ay yusharik ma'ahum, nuhut siye pa'inte, si iye ne piyestade iyan, bisan pe ine miya'an pa'inte bayu'an, miya'an pa'inte ine miya'an palamudde, lu'u ne ke palamudde si waktu pagmanito'-manito', si me' miya'an pa'inte pegge' si me' opisina siye, atawa pegge' nakura' siye ga'i makajari. Na sinduwehin bang kew palamud ili'en, magfakhar pe siye, ma'ana magfakharin, kēgan pe siye, kēgan pe siye si kakahinangden pa'inde bennal, kakahinangde miya'an, pamammi me' Muslim lu pina'in padehellu pe, pamammi me' lait-lait si Isabela iyan. Ga'i ne, ga' ne gunane iyan, bang ginastu si me' kahāpan upama, we'ey kew miya'an bahasa, ga'i, miya'an, ga'i bahani nganggastu ka'u ne nakura'in. Ka'u ne nakura'in, ka'u ne magbaya'in, ka'u ne pa'inte magbaya'in. Gastuhun si kahāpan me' palanggungan si agama Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Muslim kew, Muslim kew, bang miya'an kew Christian ga'i maka'ine sumagawa' Muslim kew. Subey bebbegannu agamanun. We'ey waktunu pa'inte ga' manjari miya'an nakura', bahani kew. Ubus pag miya'an manjari ne kew nakura' ga'i kew bahani, ka'u tinuhutin. Ili'en, itu'en chance nu ne nabang pagkasinu Muslim. Chance nu ne pakitenu agamanun bang sa'ingge miya'an pangaputnu si agamanun. Chance nu ne, hadje manamalan miya'an pa'inte inen epektibnen si antara' miya'an ra'ayatnu. Ininen me' palanggungan si agama Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ga'i tahati we' ine, we' iye ne Muslim kulang pabebbegnen si agamahin. Hangkan a'ahin wajib subey mangadji'in. Duk tahatine. Na pamanun be? Iye ne me' a'a ga' maka-iskul, me' course me' doktorin, iye ne me' miya'an course me' nursingin, ga'i iyan magmete-mete si me' pagtugsuk, si me' pag-opera. Ga'i magpegge' we', pa'inne ga' ka'adji'anku. Ga' aku makaiskul, sumagawa' bang agama. Missara kēmon bisan ga' bakas maka'adji'. Missara kēmon bisan pa'inte ga' bakas miya'an magharap duk madrasa, ga' bakas magharap duk guru. Bisan tabiya' miya'an, bisan kani'annen bute pamahamnen. Masi-masi ine, masi-masi missara. We'ey ga'i leman si Allahu Subhanahu wa Ta'ala? We'ey bang parkala' dunya, leman kite pina'in pa si miya'an, pa si doktor. Leman kite pina'in pa si head nurse miya'an, upama. Miya'an, leman kite pina'in si nakura'te miya'an. We'ey kew, we'ey bang si Allahu Subhanahu wa Ta'ala ga'i kew leman? Bang upama ga' niya' marinta Islamin, paparintahun be Islamin si barannu. Paparintahun Islamin si barannu. Bang upama sara'ten duma'in sara' Islam, paparintahun Islamin si barannu. Paparintahun. Ga'i maka'ine miya'an magtarabahu kew si me' opisina. Miya'an bata'nun atawa sawe'nun me' Kristiyan atawa kan ine-ine ne seddili agama. Pegge' we'ey ininen niya' pina'in wajhul ishtirak. Makajari kew magsa'ung kakey. Hangkan ne miya'an panghu'te Muhammad sallallahu alaihi wasallam jaman si Madina iye. Miya'an nabuk iye bang niya' mangurung siye hadiya amban me' kuffar, amban me' pa'inte Yahudi, nabuk iye. Duk ngurung du isab iye hadiya pegge' we'ey. Waktu ili'en ga' magsinasang pa'inte duk iye ne parkala' pagpiyestade. Ga' magsinasang bang we'ey hangkan ngurung me' musrikin si waktu ili'en niya' inikut gana'. Bilang pa'inte hak sin tapit-tapit, kapitbahay, miya'an pegge' madambuwa' lahat. Ininen amban me' inikut hadja we' de, sumagawa' bang niya' inikut seddili billa'i, ga'i makajari me' palanggungan si agama Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Bassaku si ka'am dambuwa' hadis, ubus miya'an pareheng kite nalassay ne, miya'an insya Allahu Subhanahu wa Ta'ala hatu ne, miya'an mararahi ne si, miya'an iye ne bissara, miya'an pinaguwa'ku bang iye ne pa'inte a'a si me' open-minded hadja, si me' a'a open-minded hadja. Bang a'a duma'in open-minded, miya'an nasihatanku, da'a iye pakale pegge' we'ey kahu hadja makabissara tebba' sasab. Kahu hadja iye maka'amala, duma'in si aturan. Sa', iye ne a'a open-minded, tayima'ne pa'essebin, duk tayima'ne ininen hati' makahāpin, duk tayima'ne na pegge' iyu inadji'anden. Pegge' kite bi isab bang upama ku sundalu ku, bang upama me' miya'an coast guard ku, bang upama me' pulis ku, na inin isab hininangten bi. Ga'i du sa iyan magmete-mete bang kite bi me' mag-raid. Ga'i sa iyan magmete-mete bang kite bi me' miya'an anute bi, bang me' sitate bi me' kappal maparunggu' si me' Isabela iyan. Ga'i sa iyan magmete-mete bang kite bi miya'an pakuhante se me' miya'an me' pulisin upama bang siye me' mag-check student permit atawa kan me' license, ga'i. Kami ga'i kami magmete-mete. Bang patekka hawal astelin ne hadja, na mag-discuss ne hadja. Sumagawa' ga' du niya' tahinang kami, bang eddo' bi upama me' motor kami, mag-drive kami, ga' niya' license kami, ga' niya' sulat motor kami. Na itu'en agama me' palanggungan si agama Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Qala alayhis salatu wassalam min hadithi Thabit ibn Dahhak radiyallahu ta'ala anhu, nadhara rajulun ala ahdi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam an yanhara ibilan bi Buwana, fa atan nabiyya sallallahu alayhi wasallam faqal, inni nadhartu an anhara ibilan bi Buwana, faqala sallallahu alayhi wasallam, hal kana fiha wathanun min awthanil jahiliyyah yu'bad? Qalu la. Qal, hal kana fiha 'idun min a'yadihim? Qalu la. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, awfi binadhrik, fa innahu la wafa'a linadhrin fi ma'siyatillah, wala fima la yamlik ibnu Adam. Rawahu Abu Dawud fi sunanihi. Hadis ininen, eddo'te hadja puwe'nin, niya' dambuwa' lella, makapagnadar iye, ma'ananen makatungga' iye, subey iye makasumbali unta' si lahat Buwana. Buwanahin si bihing Madina, si bihing Madina. Miya'an, si ellet Makka duk Madina, Buwanahin. Si ellet Makka pa'inte duk Madina. Na ubus tekka iye pī si Rasulullahin, pa'inne, makapagnadar ku pa'inne, subey ku makasumbali si tampat miya'an. Pa'in panghu'te Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pamanun bi, pamanun bi hadisin, pakalehun bi. Ine pa'inne niya' ke bakas santu sinumba si jaman ga' pe tekka Islamin si oras miya'an? Pa'inde la. La pa'inde. La. Na, ubus pa'in Rasulullahin, miya'an, hal kana fiha 'idun min a'yadihim? Miya'an pa'inte min a'yadil jahiliyah? Qalu la. Niya' ke pa'inne bakas miya'an iye ne me' piyesta hininang si tampat miya'an? Pa'inde ga'. Na pa'in Rasulullahin, hinangun ne pa'inne, numbali' ne kew, hinangun ne tungga'nu iyan pegge' we'ey pa'inne, ine, la nadhra, la yajuzu, aw la wafa'a li nadhrin fi ma'siyatillah. Ga' pa'inne niya' miya'an tungga' subey hininang bang danannu makapagma'siyat si Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ine wajhud dilalahin na'an si ininen? Ine wajhud dilalahin? Wajud dilalahin na'an si ininen me' palanggungan si agama, ine koneksyonnen duk Christmas ley. Dehellu dahu' wajud dilala. Bang Rasulullahin na'an si ininen nga'ilang we' ne a'ahin magibadat si tampat bakas pagibadatan si saddi amban Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Magibadat du ili'en, magibadat. Na sa'ingge ne ante bang duma'in ibadat. Kuwe' be pa'inte, iye ne me' magurung me' gift iyan, magkakan-kakan, magparti-parti si Christmas iyan. Ibadat atawa duma'in? Duma'in. Na sa'ingge ne bang duma'in ibadat, sarta' magsasang pe duk hinang pa'inte ine, miya'an pag-birthday Isa alayhis salam kinannal we' de. Ubus Isa alayhis salam, miya'an mag-birthday pa'inde Tuhan. Allahu Subhanahu wa Ta'ala ba, miya'an pa'inte mag-birthday. Atawa isab anak Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Miya'an ba, ubus mag-birthday pina'in. Atawa isab, miya'an niya' mag-i'tikad amban siye pegge' ininen i'tikadde ininen kaniya-kaniya, saddi-saddi niya' pe pina'in, pegge' matey ellew miya'an. Bu Allahu Subhanahu wa Ta'ala ga' pe matey Isa alayhis salam. Dinangkat we' ne. Dinangkat we' ne me' palanggungan si agama Allahu Subhanahu wa Ta'ala parata' langit. Bal rafa'uhu ilayh. Inangkat we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala tudju iye. Amban ili'en, na sa'ingge ne ante bang kew palamud, asal mismu ka'u mag-akahin, na niya' parti-partite bi. Niya' manito'-manito'te bi, mag-prepare ka'am, magpansit ka'am sa' miya'an. Ine mag-ikrar. Bisan pe ga' nuhut delem pangateyannuy. Masi haram hinangnu ili'en. Masi haram, sumagawa' ga'i talessa we' a'a ga'i makahati sara'in. Iye ne a'a diki'-diki' du knowledge-nen si agama. Iye ne a'a ga'i open mind-nen me' palanggungan si agama Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ininen bilang sessa', bilang hadja pa'esseb mula-mula si ginhawa baran, duk lasa si me' kapungtina'ihan, lasa si kawman, lasa si dambuwa' lahat, duk seddili pe. Ininen me' palanggungan si agama Allahu Subhanahu wa Ta'ala, miya'an ga'i magkailangan we' subey niyatin na'an si ininen patuhut. Bang ne kew tumuhut la'i, miya'an bang ga' nuhut pa'inte niyatnu si kakahinangne ma'ananen, ga' du kew mag-ikrar, haram. Na sa'ingge ne bang kew mag-ikrar, me' palanggungan si agama Allahu Subhanahu wa Ta'ala, miya'an bilang maku ma'ap si ka'am, labinan Allahu Subhanahu wa Ta'ala, bang niya' tabissara la'i, peddi' atawa kad ine-ine ne, na ininen ga' duma'inin personalan, bilang pa'inte pagpahāp si ginhawa baran, si bagay-bagay, si pamilya, si kawman. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.